turaga marama, ra mai cakacaka voli vakaqasenivuli, vakavuniwai, vakanasi. Ira tale ga na itokani sa mai biu vakavanua, tawa sa tale tiko ga na veiyanuyanu ena vuku ni veiqaravi. Na neimami yaqona vata sara sa mai vakaraitaki tiko na nomuni sere ena yakavi edaidai. Sa vaka sa tiko ga na nodra loloma, ra vakatakuta sa tiko ga na nodra loloma me vakaraitaki na nodra loloma kei na vakavinavinaka era da mai sota ena yakavi nikua. Dabe sa tiko na noda turaga na Prime Minister ena vanua e Natena, sa na turaga na Ratu Kivuna. Kena muri, a susu Ratu. Ia, ni bula. Bula. Bula, ni bula vata, vinaka. Ni tukuni ni lewe ni bogi ni da lewe levu sara na noda tiko i ke, sa dua na ka noqu marau ni nanumi mai o dua na tanoa. Na bogi tanoa e so na itukutuku keitou bau kauta lesu. Keitou kauta lesu i noda. Au vakavinavinaka vakalevu na sota vakalelevu. Ni bulabula vinaka. Au vakabauta ni sa matata tiko vei kemuni na ilakolako lako tiko mai qo mai noda. Na ilakolako ni Pacific Island Forum meeting. E caka tiko qo i Tuvalu na loma ni na siga qo, na qai oti, oti tiko yani na siga Vakaraubuka. Keitou na lesu tale tiko na siga Vakarauwai. Tiko tale ga qo na turaga na minisita, na qai lesu tale tiko yani na vula mai qo. Tiko na turaga na minisita, o na PS mai na vula mai qo, o tu na vakailesilesi. Levu tale tiko na neitou vakailesilesi, ratou tiko yani qo. Tou mata keitou na veikidavaki e caka tiko mai na vula ni sogo. Sa ratou solia me yaco mai, me ratou na qai buli tale mai ni sa oti na. Ia keitou marau vakalevu ni rogoca ni tiko vakalelevu. Dou vakananumi mai dua na noda veitalanoa. So beka na itukutuku ni keitou kauta lesu tale. Kauta lesu tale noda na veitalanoa mai na noda nikua. Ni sa vakavinavinaka ga ni da mai sota vakalelevu. Sa tale dua na itukutuku keitou kauta mai noda, vakabauta sa dina kila tiko na ka taucoko sa tiko mai noda. Na itukutuku ni matanitu. Vakabibi na veitalanoa ni soqo na bogi nikua, na macawa, na macawa oqo. Au talanoataka tiko vei iratou na noqu itokani, o yau, sa katolu noqu lako mai ke qo. Matai na gauna se lako mai kina na independence celebration. Na noqu waqa kauta mai na banu ni mataivalu, mai caka na vakatasoisoi ke, guest of honour kina o Princess Margaret. Kena ikarua noqu lako mai ke, o yau soveataka na EEZ ni vanua oqo Tuvalu. Keitou tekivu mai Toga, keitou lako mai Tuvalu, keitou lai tini sara i Kiribati. Vaveimama na vula neitou soveataka na EEZ kece ni vanua oqo. Au qai keitou curu tale mai nikua na neitou lako na, au sa sega tale ni kila na veisabata tu. Sa guilecava se 1982 beka se 83. Neitou a mai sovea i ke. E se me tiko vinaka ga na veitukutuku ni EEZ koya keitou mai tuvana i ke. Ni kila vinaka neitou waqa makawa ena mataivalu, e dau tiko na kena helicopter pad na kula. ke lako vata mai na helicopter. Le 22 na engineer ni Australian Army. Ia ko ratou caka survey. Vata kei na dua na waqavuka dau vuka ga mai Sydney. Na gauna keitou vinakata kina me dau lako mai qai mai tabaka na maka ni satellite sa dau dabe tiko. Oti na tou survey ke, keitou lai lako cake, keitou lai survey taka ni Kiribati. Ia se otioti ga ni gauna lako mai kina ke. Au marau vakalevu niu lesuva tale mai na vanua qo, au sa sega ni kila na itukutuku ni veisaqa tu qo, au sa kalougata ga niu lako mai ni lelevu tiko. Ni sota da ni talanoa. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna, nomuni gole mai. Nomuni mai sota na nomuni gauna. Tiko na turaga na minisita, tu na vakailesilesi mai na vale ni volavola, tu na vakailesilesi mai na Ministry ni Foreign Affairs. Au vakavinavinaka vakalevu na veikidavaki vakaturaga Romanau, kidavaki tiko kina na neitou lakolako. Na vaka tiko ya na kina. Na sa vakalevu. Na.